Kentucky AFC! Sêr gwobra roc a Phop Radio Cymru eleni oedd Kentucky AFC a enillodd 5 tlws gan gynnwys y wobr am y band gora. Ar penwythnos dwytha, fe gipio nhw 2 wobr yn y gwobra cerddoriaeth Gymreig. Dipyn o gamp I fand sydd heb ryddhau album eto. Dwi'n siŵr iawn be'n neud yn nhw gyd. Mae'n not. Wel, dwi'n gwybod bod ni wedi newid o gwbl ers cyn yr awards na'n byd fel at. Da ni eisiau cael ymlaen, neu beth o'n i'n gwneud cynt. Mae mam a dad yn gymryd o mwy serious hwn. Ar y gwmpas hwn. O, mae'n gyda was o, mae'n iawn, lle. Ie, gwitiodd y waith, ie, dos i'n neud o. Fel blaen o, beth ti'n neud hynna? Ti'n stopio bod yn layabout scum. Ie. Ond gobeithio oedd mwy o bobl I sioia ni, so mwy o bobl wneud eisiau prynu record, so wneud ddysgu sy'n ei gael ymlaen yn hirach. Bodlon oedd sengl gynta Kentucky AFC. Fe rhyddhawyd yn mis Mawrth 2002, ac ers hynny, mae'r band wedi mynd o nerth I nerth. Blwyddyn yn ôl Iwan, nath ni'n mynd fewn a recordio Bodlon, a na fod yn, nath ni'n stopio I bod wedyn. Da ni'n rili cael amser I edrych yn ôl a mynd, beth sy'n digwydd o hwnna? Mae Kentucky AFC yn perfformio'n gyson ar lwyfanna Cymru a thu hwnt, a thrwy chwarae'n rheolaidd yn hybu'r ymwybyddiaeth o'r band. O, dechrau'r ha dwytha ymlaen, fe di mynd, mae'n gigs bob weekend. Da ni'n gigio yn bob man, ie? Ie. Ar rhywle sy'n ei fynd, mae yna bobl eisiau gweld gigs a cerddoriaeth yn bob man, so. Falle bod chdi'n meddwl bod rhyw ardal yn neis, lle ond os mae'n bobl yn eisiau mynd I cael hwyl, mynd I gigs a gweld band, os mae'n rhaid i'r band sydd yn ei chwarae beth dda. So dyn eisiau chwarae I rywun eitha rando, rili. Gyda'r grŵp mor brysur yn perfformio, mae'n anodd cael cyfle I ymarfer, ond dydy hyn ddim wedi rhwystro nhw rhag sgwennu deunydd newydd. Mae dylanwadau'n dod o bob man. Ti'n cael cyneuon da mewn unrhyw steil a sŵn o bob man o'r byd. Can na iaith neu pa instruments na'n byd. Dyna beth sy'n dda o pan ti'n cael syniad dy ben am gan o neu jyst rhywbeth tiny fach a wedyn ti'n mynd o so ni'n mynd o'n practisio nhw a wedyn dweud o ni'n drio hyn a wedyn wedyn sy'n mynd o'n at I gilydd felly. A jyst chwarae teg mae hyn allan o'r jyst yr beth bach chdi'n hymio o'r ran cynt na mae wedi mewn bodoli mwy o sydyn mewn ffurf can efo band lly so. Di'n cymhariad fi'r unig gallu achub y byd Sgeid I drafod I'd help Dan o'r Highland Da ni di rhyddhau 2 sengl flwyddyn dwytha step nesaf dwi'n meddwl wneud yr album allan. Oedden ni wedi planio wneud yr album cyn dolyg, oedden ni wedi bod yn siarad wneud o cyn dolyg. Da I bo'n gigio gymaint da ni'n rili cael amser I fynd I fewn I studio am digon amser I recordio album. Nes i'n gwneud mewn un chunk. Rhyw time capsule bach. Nath i'n digwydd yn rhedeg yma. Da wedi bwriad yna. Os ni'n ddigwydd o beth arall. Byddwn ni nôl nos Iau am 6:30 ac yna nos Sul fel arfer, gyda'r rhaglen arbennig am wobra llyfrau tir na nog. Da ni'n gorffen heno efo Kentucky AFC yn perfformio ei sengl ddiweddara, 11.